Yellow phurup sing e mashelni ekoi amatani haiba wakhalonda inpui phurupna khundaba Ieirong khulgi khunja singna khuladuda fangba ariba mana mashing puthoktuna relief camp ta sangjapam loduna leiriba IDP singda chana thaknaba mana mashing sing khudol tamkhre None district ki hausong sub division gi manung chana leiba Ieirong khulgi khunja singna lamboi khongnang kong kaithel da chathaki ba tengbang thoromaduda khullasigi chairman Sirai Bariam Takna Hai Ipa Ipu Singi Hataktaki Maitei Yamadi Inpui Phurup Asi Yamna Tona Tinana Nuksi Chanana Leminarami Adobo Christian Namadi Hindu lining Lakwadagi Takna Tamna Laptoknaki Haiba Wafam Ahalaman Singna Tambirami Adobo Ngashidi Aikoi Amatani Haiba Utuna Puna Chanminabagi Lambi the Mai Onsilagli Haiki Loinana Irang Asinamara Morga Ngasi relief camp ta Sangjapam Loduna Lady Ba IDP Singi Awabada Saruk Yaboina Minung Siga Loinana Angam Bakra Kudol Tampani Haiba Wafam Thamki Loinana Surasanpur Maitei United Committee ki Convener M. Baleshona Hakivada, Ieirong gi khunja singna IDP gi awabada mateng pangbirakpa animak thagali makhatana su ichinina oibagi mari hena chesin handuna nungsi chanaba lamdamama purakpa oiminashi haina tobimal khangba ulagli Matai charau bada hairi puthokpase Ieirong haiba isama ki khunsina puthoaga matai charau bala de asoi su harawe ase akoi gi income amasu oiba Ado Matai Charau bagi hairi si asi Matai ning thauna asi no ko bor khumba kun oyo haina thambi bagi bagi hairi si Manipur ko ya da chatlaga char ga khangani akhoi khun gi natna mahau atai su leite aikoina government gi mathakta akhoi gi matam yum hanaba matam wan ta bugi matang sida aikoina relay Sini protest family sida aikogi mixi jarabai kinau hautong khungi chairman na timba ahalaman mayam lakuna aikoi IDP singa aikogi awana taraba singa mateng pangbagi araiba angam bakhara dang osu piba lakugi to aikoi IDP gi mayam si represent toraga aina hanna thagat to khondok chari aduga makhata nasu aikoi ichina oibagi igi mari du makhata na dum tungko nasu Hanabagi mari si ngasi gisina so makatan hena habo ora sinu haina thamjaraga damdam asida khundaminariba kogi yellow phurup singi marakta leinariba mari singasi hena chesalhanba amana amada awana thokma tamda mating pangnaba mama hakta koi none tamilongda chingnam namkhaiba matamda tapaki miyamna chalaga mating pangba ngasi koi tapalomda mu awana ta kanda chingdagi lapiraga mating pangbibagi singba thokdok singasina Soidana tung koina koi nusi chanana leminaba ngamnanabagi koida leiriba dugi ache pathajabadu amjari lanana hairiba lambiraiba polam singasi Manipur da lanjendaraga leiriba IDP